Omanguru angati mtowa utu. Ine mfuno nena jintu ichi kuti mpando umene uwu. Sikupasa munthu ayi. Mpando usikupeka. Mpaka 2060. Wa. Ojibani josusa boma. Oluwenya kutosa male kwa mbili. Olurono fatsa kwa mbili. Osama. Bila asifu kuna mchua masuwa no hai. Kwa makabambe indamina ile mwana kwa mbili amini. Amini iluku maana hedo ni amini. Ajiwezo ni akulima kongo sipale sikipani kiosu ya najo. Ya mulibwanji tinali kujisangalalo kosangalala kuti boma ili la kongiresi kapena boma lija lapita langu apulumuka mmanja boma limene lija lapita basi kuti boma limene lizabweraso yayi amalawi mchito mwaigwira ndipo tukuyamikeni munatuluka mwa unyinji kuti tichose chinkhanira ichi chichakwera chikuti zikomo kwambiri. Now, apa ndalemba kuti ignore IPOR or Afrobarometer at your own risk. Why am I saying this? I'm saying this because MCP don't listen. MCP uses unprofessional people kuwapangira survey. Right? Amagulisa antoti sana pile kuskulu mokwanira ati athandize kupanga build Japan. Chimene chonye chintu yamba apart from kuti anthu munapanga mess up apart from zimene zizo kuti munapanga mess up koma ndifuna ndikuuze kuti Malawi Congress Party mumagwirisa ntchito anthu onena kuti sana pile kuskulu mokwana. Chimene chocho ndi chimene chakukwesana. Iweyo sukapikisane ndi anthu oti ndi anthu onena kuti za research amaziwa bwino ma professional tikamanda kuti professional akamati professional ni munthu onena kuti anapita ku school anapanga studies zinthu amazimvesa ndipo iye akamapita kugwira ntchito background amagwira ntchito yomwe professional modziwa zinthu kuti kodi tikapanga approach anthu bwanji. The guy uyu mukuti kaya ndani ali anapita kukapanga research yake kupanga survey yake pa Central Region kupita kumpoto anangopanga yeye survey yake anangopanga pa Central Region kumapita kunchisi kudowa kumene kumachokera president. Ari ukapanga kumeye survey ndikupita kaya mbali ina yakujani kaya kumchinji mulungu mujani kungoenda kulilongwe ruro ndikuenda kumene kucha basi kupeza kuti amwene mene ndikuyoneramu amene ataza amene ndichakwera. I say anza kwa jana inda mbali zonse ngati akuti anapanga reach anthu 2000 amaenda mizi tifo kumuziso ndikumene kumachokera mavuto churuka anakaenda mizi mwenje ndikwamva madantho anthu fa akati amalawi ine amene ifeti maina kuti amenyera nkhondo amalawi yake ndi amene acha amalawi yake ndi amene acha kumusacha ndi anzana amapita mizi mwenje makapanga ma research imene mwenje ndipo amene akapeza chiona cheni kuti ayi ozisango zila zitulukerero ndi Afrobarometer inatusa that was last year. This year Afrobarometer sina yankulepo inango yankula za sufferings kuti ayi ngati kuli sad nation paziko lapansi pano ndi Malawi the saddest people koma sana funa kuti apange izazi sango zifana tuza kale last year kuti if zisango zikuchitika paka dale pano DPP has 99% or 99.9 probability yoti akhoza kuza wina zisango anani akalitatu was last year. This year anabwera aja IPOR aja nawo sana nasu chimodzimodzi kuti kuti zisango zabwera lero atani nawo chimene chinalakwika kwambiri pamene paja pa MCP amaphwekesa ati amasewera ndali za against ifeso tituluse athu inu magazi amene munatumiza ku embassy ku UK yuko amene munatumiza kind ku America wherever those guys are not even educated sana pita ku school ambiri amapanga maphunziro awo chifukwa chokuti munasanga udino chokhala ma embassy mu UK tini ma information ambiri sirifuna kuti zikamba ambiri amapanga maphunziro ali ku embassy konko palibe jena madziwa chifukwa munthu ngati ineyo ndili pa MSc level right sinikakakamira udindo umene ndikuzozena kuti udindo huu kufunika munthu ena kwa degree sinikakakamira udindo huu kufunika munthu ena kwa diploma. Ine ngati ndikufuna ntchito ndikuyenda ndimuze bwana kuti bwana ineyo ma qualification yanga ndi MSc ndi apart from MSc napanga easy this is what I know
if there's job mundipase ntchito yenera ndi isi, right? Ndi amata kufunsa kuti are you willing to go back to school kuti muna ukapanga ma studies muna nthawi imene zinakuvuta chifukwa cha makozi. Chifukwa nthawi imene tinaleka makozi ophweka kwambiri amene ndikuona kuti tingapeze ndalama mwachangu kuti lipire makozi ena kufuna ndalama zambiri tinazisiya zimenezo. Ndiye bwana akufunsa zona kuti are you willing kuti upite ku school ukapange mene ukuona kuti upanga kozi yanji. Ndiye una kuti ndi zimene zimachitika ku UK zijatu. Komano ku UK iko kapena ku America ko anthu amanga otengedwa kungu atolapo kuti tiyeni bwerana. Ena ndo amapita mu UK mukangopanga visit kwa azibale yawo. Kuboko kuja kuchona mene ujapeza visa mene muja basi. Kwemba si kukangola kuti muti chidi bwana. Ndi zimene maziona mwambiri. Sikuti anthu anali qualified. Kungu atenga china bile maya chimutu chili kuno mukaponya ku embassy. Anthu amanya ngakuthandiza kupanga build boma. Titokoze chipani cha DPP pansi pa ulamuliro wa Professor Arthur Peter Mutharika kuti anena zonena kuti munthu amene ali qualified ndi amene azipasidwa uminister. Sikuti kungoti ine basi ndine MP wa Kwantopwa, ine wa MP wa kuhora basi mumpasi minister wafucha kuti. I was here last time. I was makuza zokuti APM nominated Dr. Jenny Asa kuti as vice president. Ndinenda zonda kuti there's a reason why APM anasanka amaya amenacha basi amenacha. Ma qualification uphunzira. And oda anapita ku school mokwana mukama afusa mafuso. They don't struggle. Chifama ziwa zonda kuti hizi napanga kale kuti katirenje kafuso fuso timayankha yonje. Obwino wa ku school munthu oti akuziwa kuzina zake sizimakhazo vuta kupanga ma decision. APM apakamba kunena kuti afuso kunena kuti most of my problems were within 100 days. And I don't like that 100 days stuff in a cinema for as many as there. Two on a minute ended up. Those of my problems are now the long-term problems and short-term problems. The first priority, Timayamba, my problems are many ali. What it was when it's upon Pompano. Zimene, my first priority, Zimzodi Amalawi, Tingat and is in Zimena Kuzifuna Wambiri. Tikamapira kukashopa zinthu kushopo. Timalemba kuti timakhatika list yolemba kuti wanted things. Timalemba ta sopo chakuti. Zimene zonse zimene tikupitira kushopo ndi zimene tikuyenda tikagule ndi zimene talembazo. Ndiye timayangana pa jota imene jaona kuti okay sopo palibe tikufuna gulu mutatu. Mafuta kupikira apa. Mwa ndiye timatenga list imene ndipenda kuja. Sitimavutika. Timakangotenga zimene zija sopo nalemba kuti nditenga muwiri. Iwo makhakuti apanga kale budget yakuti okay zinthu zimene ngatengezi. For example mwina ndikagula zinthu za 1000 rand. Ndiye pa 1000 rand pa zinthu zikwanira. Okay right. Umakatenga zimene jamwapita. Choyambira vuto yoti uambe kuseva zimene zimene makamba APM kuti tikandi ma short term problems tisova kaya amene kena kuti zipita ma long term problems like development Singapore and so on. Tikwasana chisanzo amene simuna vesi za ma short term chakweratu amadabwa akuti kodi kuliza ma short term zodi kuli short term problems kapena long term problems chakwera zomwe samaziwa wazimvera pamene pai. You must remember, APM once said, if these people are the pera, they're struggling still, I got my team. Ndikoza kwauza kuti tenga timu hii, mukira na nchiro limosi. Anakulabe ntima. Yes, ndika funa sati kuda tandize yai. Eti hapa samatama, ifeti banga zindu zoka. APM sanauza zana kuti, okay right. If it's not that, tikale ndi boma longo embekesera. Kalama likala 6 months kalikala 1 year ukuti kukonze kuti tikhani boma linali nini tiendese anapangabe makani now APM is back here akuti athana kanti mafuta lingo ndiye wachula zinthu zimene zili zofunikira kwambiri munyumba tikamapita kukagula zinthu akamba kali timakagula ma basic needs chimene chikufunika nyumba ndi chani amanena kale kuti nyumba ya munthu ukamakhala nyumba iwe ngati munthu kapena mwamuna kandi munthu amayi nyumba choyambira chimene chimafunika ngati tikambe for example ine imakasave tikambe za ku Malawi chimene chimafunika nyumba kwambiri ndi chani number 1 tikhale ni nyali kandi chikolobo ichija ngati apo ayi tigule kandulo tikhale ni majesi tikhale ni makala kapena nkhuni fama gesiso silingawerengere kweni ndiye tikhale zinthu zona kuti 90% tikhale loko tikhale zimba tikhale ndi njere tikhale ndi ufa tikhale ndi sugar nyumba amene momo ndiyo olopalibe koma zinthu zimene ndachula zija tikhale ndi mazi zinthu zimene ndachula zija ngati zilipo nyumba mudya amene ndi mavuto tati ngono kuti mkoza kuseva pompo chimozi munthu kakhala ni ndalama when you have money amana kuti usapange spend more than the money you earn amatero ndi kuti wewe zone sisa kuti spending yanga iyi ngati ndimalandira
say for example ngati manda 300,000 pa mwezi sindikuyenera kuti ndizispenda ndalama yopitira 300,000 ndiye kuti stuck iweyo upange trim budget yako upange trim kuna kuti okay ngati manda 300,000 nyumba muno tisiye kugula zovala nyumba muno tisiye kumapita out ukasangala kuna kwake zimene tisiye kaya gula kuzinyama kuti tije manyomvu nyumba mu tigule matumbi athu matumbi akudula tisiyeso zimenezo tizikagula loponya zilingati mmene timamanga nyumba ole mmene mamanga nyumba yanga ine ole mmene timamanga nyumba yathu yakudeni mmene tinakulira timakagula utaka kusika wanjala timalola kuti tikagule utaka kusika wanjala tikagula that was long ago when I was young kwagula utaka kusika wanjala ndiye tikadere timangophika memo guys kuocha utaka uja ndamene ndinali kumanga nyumba yoti nyumba iti zikhalamo ifeyo mmene tinakulira ndio kagula utaka uja timaocha anu kuocha utaka umene jongophika memo jongokhuthulaso sima yake tikadere tikuja basi chifukwa kuti tikumanga nyumba yathu zimene timapanga. That's what you do. You don't spend more money at the same time ukupanga soma project. Boma la chakwera ndalama zimene mapanga N8 ndizo chepa ngati revenue imene mapanga collective yo. Zimene zimatithandizani zingongole zimene mapasidwa zina timangopasidwa so makunja muja. Boma la kuti atipasa ndamu akuti. Now ndalama ziyakalandira amakanika so kuti ndalama zipanga invest. Kumango khala kuspenda. Iwe ndalama yokupasidwa tu. You are not making that money. So dziko kumango dali lazongo gawidwa kuma kukanika kupeza njira zonna kuti tizipanga ndalama zathu. Anthu ama business akasegula aboma wa mabroker. You know why? Because amafuna kuti ma business azisegula okha. Kupangira china chili chonse. Ndanena apa kale kuti aliyense amakhala ndi position. Muziyasiya anthu nawo sazithamanga mamuvu awo. Chifukwa chimwendo anali minister. Amagwira ntchito mboma amalanda ndalama ngati MP, kulanda ndalama as minister, komanso kuchipani kwakenso anali ndi udindo amalanda ndalama. It's an obvious. Amalanda ndalama. Koma mpeza kuti chimwendo mweyo akukalo wa ma business anthu onena kuti sali mboma yayi. Sakulanda ndalama mboma yayi. Iwe una kupanga za lodge, iwe ndi minister ukapanga za lodge. Kuli magazi ena akapanga za ma filling station, nawe wenso ukapanga za filling station. Kuli magazi ena akapanga za logistics, iwe wenso kuti naneso ndikule za trucks zanga zipanga za logistics. Kuli magazi ena akapanga za construction, iwe wenso kuti naneso zikule company zipanga za construction. Kuli pamene papa nsonko wake muzitolera bwanji. Chifukwa by the end of the day ngati corruption ngati if the government is corrupt, now one of the officials or government officials, they are opening their own business. Do you think that these companies will pay tax? Ndifaje kama contract danzani maiko amatenga kumapeleka kwa agent. Kuti azitolera revenue kumene kucha. Kumatolera ka revenue kumene kucha. Kwa agent acha amatenga ma contract jobo ziti iwe kupanga kulemba ma proposal mpasa ni contract. Tifamu zozo kuti kumenje title yako songo. Koma contract yo ya minister imweyo. Minister yeso akubandira mamboma. Do you think pamene pali sense nchifaje kuti boma lijalacha kwera lyavutika kwambiri? Ndifaje kala vutika. Ole yemwe ra makanika kuti tolere ndrama. Chifukwa anthu amene amayina kuti alipire msonkho aja amakidwa kusegula ma business. Boma la MCP lapanga mess up kwambiri. Ndisakunamiza. I don't think kuti MCP zabwereraso. Amwene kuvotera munthu wachikulire wazaka 85 APM. Ndamveso dapena pake kuti azungena kama nkhani kunena kuti izinto zimene zachitika Malawi sizinachitikepo. 85 years old kugonjesa munthu wazaka 70. Ade azunga manena kuti Malawians were desperate. Because some awana so munthu wake kuti olaka nakhala kuti APM uja wadwalizika mwagwaya kaya kuti akukanika even kuenda babedi. As long as papali papa pali nkhope ya Mutharika antakana vote. Zinafika point onena kuti Mutharika musamwikepo koma kala upakaya patipo mwikapo galu koma ife vote DPP. That's what people were saying. So don't be shocked. And amene you are making funny pictures za APM. You have to stop. Aya kunika ukalamba kwambiri. Aya kukanika kukankula jadi. Let me warn you. You better stop that nonsense. It's a state president right now, whether you like it or not. The president wako, the president wa inariese. 10% ole mu APM. Chimene tikufuna mu APM muja si usinku. Njifaja gaje hana nana kuti siti kumutenga kuti azikanyamula matumba achimanga iye. Tikumutengera kuti alamule ziko. Now we need APM's knowledge. Ndifaja kuti nna kuti ndifaja ka ane na DPP kuti nna kuti kodi qualification yako ndiyo tani. Aidziwe kai. They will use your qualification kuti ulandire ntchito. Usabise yale kunna kuti ndi diploma pamene kuza kuti diploma yolibe. Ndizimezi machitika mu MCP. Kumangotenga ndi asasamba umwe anthu ngochoka kudamba kungonuka nkozo uko basi kumtenga kuti uyu akhale ona zakuti. Akhale ona zakuti. Tikamatenga anthu timafuna tiziona zona kuti okay munthu uyu chimene kuti munthu amene angatithandize tikangugwiritsa ntchito motani
ndi position yake menalili ndi menalili ndi maphunziro yake mena pangira tingamugwisa chiro motani. I think uyita muika apo zikoza kuthandiza. Uyita muika apo zikoza kuthandiza. We don't just pick anyone musemu ja anthu osa samba sete zili kuno kwatenga basi kuti tiye tizigulana mchiro wawo. Ati kumapa sati maudindo ina masiwo kunifi kujaina kuti anthu ena kuti sana pange pombiri maphunziro ati akupangira mbo ifokera peza ntchito. Sinuna kuti chola kupitira kupanga sukulu koma nkhandena kuti at the first place MCPC mene umapanga recruit magazi amene achati umapanga boma. To make matter worse amapanga recruit anthu kumatema anthu palilongwe pacha. Kuko bwerese chipwirikiti mboma mwene chipwirikiti. Right now people are safe. I can tell you right now that I'm coming home. I am coming home. And I don't think I will come back in diaspora muno. Ine ndikubwera ku nyumba chifani kuzozo kuti tilino ndi chitetezo mdziko. DPP kabwera pamalo wetu. Nkhani yake makhala chitukuko ufulu pena pali ponse. Ndiye Amalawi kwa inu amene mukupanga mafani pictures IPM kumaonesa kugona ka kutanjani whatever. Zimene zonse zikupindulirani yayi. Muone mayankho mene amayankhira IPM muje. Kuyankha kwa munthu ophunzira kumene kujako. Tithane ni njala. Zinthu zimene zozo those are first priorities. Njala. Chimanga chikhale chakudya, we need to secure food. Zimene chakwerana kanika kupanga secure chakudyacho. Tikhale ndi chakudya chokwana. Komani chakudya chokwana chitinga khale nacho mokwana mwantu bwanji. 1. Tikwena za fertilizer chicha. APM wapanga mention za fertilizer kuti fertilizer tikhale nayo okwanira. Tikakhala ndi fertilizer okwanira ndiye kuti anthu akhala ndi chakudya chochuluka. Akalima. So akamba nkhani zimene za fertilizer chakudya. Ndiye akambaso nkhani zokhuzana ngati mafuta. Ndiye akambaso nkhani imene imakhale kuti sankhawa kwambiri mdziko mwathu muno nkhani yokhuzana forex. Tidireka ndi zimene those are the short term problems. Achakwera ngati simunamve kapena ngati simuziwa za short term and long term problems. Ndi zimene amapanga. So ife pamene pachapo even in I didn't have that idea. Of course umazoza kuti pali ma short term problems and long term problems. Komano kuti ubwerese pa table paja kuti is easy when we have to use this. That is also requires another knowledge also. Understand? Nifanya na uzana kuti muntu umatha kuyiwala zimene amapanga kuti chakwera. Zina kuchitikira muna anthu enano. Muntu umatha kuyiwala. Kuti unayiwala chinthu. You forget that you have forgotten something. Ine manda kunyamuka kupita uko mwina mnandi kapita mwaliza kama mpita kwina kwake. Kila nkuyiwala kuti ndayiwala phone kunyumba kuja. Iweyo ndikuchamuka kumene kuja ndikubwereraso nyumba. Mmene bwera nyumba muja ndikuyiwala sozenda kuti wayiwala chinthu china chakeso. Wayamba kupanga zina. Ndi zimene amapanga achakwera. Amapezeka kuti akumbukira chinthu ayiwala chinthu chona kuti okay apo na ayiwala ndikwenda panga imezo. Kupeza kuti mala mundi apanga imezo kupeza kuti wayiwala sozenda kuti wayiwala chinthu china chake kuti apanga soft. Pamene amaza kumbukira amaza kha too late. Zinthu zina za unongeka kale. Ndiye ule munthu kukakamira boma kuja ndiye kuti tikanatha kuona zinthu zovuta kwambiri. Na mutalika wana kuti we are going to build this country. Ndiye tigwirani as a teamwork. I always say teamwork makes dream work. As Malawians. Izama kuona kuti IPM mwakuti sizithandiza. Komanso ndifuna ndiauza IPM don't work with these failures. Anthu awawa yona kuti anachulusa kwambiri katangale. Kuti apeze ma qualification akuti akapange chani kuti amachulusa katangale. Don't pick them. Ndi anthu opanda zero. Chifukwa ngati anali CEO kana anali mapresidents kumeneko ndiye iwo amagwisa ntchito zomwe lakwika zinthu mango sokonekera mboma mu ndiye mofunaso bwanji kuti mpangire nyumba contract yawo. All of them have to be fired. Bring new blood, new people, qualified people. Aliyense mumuyike poyenerera. Munthu yonga dana panga zatera lingi. Musamutenge kuti azikaendesa za kunokuma. Mpekesera zimamba zimazo kuna ahene kachaje certificate yawo usana pesa mulongo soka buno bwino ana pipirisa. Ku MPC kuti munthu kale director general mene kuja chimafunika ndi chimafunika kukhandi ma qualification anje. Akasakula analibe masamba opita ku MPC. Pana patafana tizukuzana. Analibe masamba opita ku MPC kuja. Koma chifukwa kuti anthu amene abayang'anira zimene zozo amene amalemba atalemba ma proposal awo kumene amene amalemba kuti ganyu tiayike kwawa anangokhanga kuti ali ndi chimene chokoma analibe. Kasakula mena malata musemuja analibe mapepala omuyenereza bwino. I'm not saying kuti school sana pite. Komano kuti upite kumene kuja kumafunika masamba ina kintu special kuti ukhale kumene kuja director cheno. Amango nyamula ana kumangoika kumene kuja. Malo munda kuti agwisa ntchito zake akakhala kuti ali munthu ophunzira bwino. Sibweza kumalemba ndi usiku amutharika. Boza kumakamba zina. I'm not saying kuti bampisi sumakambirwa ndale. Koma zinafikano za personal. Haya mtarika cannot walk. Mtarika this every day. Nani kani mtarika. Now panopa they are exposing themselves. The same MBC lero inali jijiri kunyamba dukatenga. Now pano ndifuna ndikumanga ni uoni
anthu amene simafuna kumamvera zinthu munthu akamakuuzani mmatenga ngati kuti munthu ndi wabweka Zodiac nakupangani woni Nyasa Times napangani woni Times 360 nakupanganisha woni kuti if you don't be careful your media will go down one day. Mark my words. The comment is there on social media. Anthu ena akapanga screen akumagawana chakusiruko. I did warn you. You know why I did warn you? Because anatenga anthu ona kuti they are not professional. Some as other surveys sana ziwo sana pangiza ma research ndukango atenga kuja akuti basi chakwera awina. Ndipo chakwera is very stupid. I'm sorry for saying this. I'm sorry, but the president is stupid. How can you trust Liabunya? Kuntenga muntu kulosana ku State House. Muntu wanzeruza ku muno ngantenga Liabunya unja. Liabunya unna kuti muna kumati sonde bola Bushiri. Chifukwa Bushiri uja upangapo zinthu. Kuzira muzeruza gate. Muntu unna kuti ali ndrama, muntu unna kuti at least mana kuti muntu uyu pa yeye kangada kupanga izizi. I think ndi muntu unna kuti we can use him wanjira ina yake. Apanga business yawo apanga izi pa international level afikapo. Anthu akumuziwika. Anthu ena akona kuti apanga mbiri. Tanduze ni mbiri yanje mena napanga Liabunya. The whole government makadalira china Dickson Kashoti. Dickson Kashoti woma muda alembe nkhani as a professional because ndimamva zona kuti Dickson Kashoti is a well trained journalist. Zolemba zake zoti para to the equator. Zoti muntu is qualified anali chifika watu wa media kakuti somewhere there. Zosiyana mwene kumankhala kumangu libazo tukwana. Do you think president angachite bwendezi menziki? So kulepera mesa apo nsemene mwachita makanga ndino kuti mukupa chironda sikinapole mungu tenga sabola kuika apo kutenga mpeni kujogodula mpeni wa ukapi uja kujogodula so pa chironda amene pajazi yana kamba Steve Masazi kuti mafuta kulibe chani kulibe koza tenga sichi kwanje kukapa mwa paja buka Malawi zinafika point ene kuti maphunziro sama lemekezedwa Zodiac zona ukatenga za munthu onena kuti chabwino malipidwa koma nakuza kuti be professional guys, be professional. Musakuma komedo ni drama. I know you are making business but you can still make money apart from kuti somebody akupanga ni bribe mukabanga nyumba tena nyumba ya ndevu zamwe ati akupanga nyumba futi ayi msiba mafu pa drama kuti akamanga nyumba zimezi kumapotoza nkhani wenera kuti siku ina khala mino propaganda bazi kutera apa MBC sona kulowera ku anthu kungomukhalira pita mthalika kuja kuti asawine. Lero doubt Solomon is out. Anthu amene mamutenga kuti is educated. DPP inapanga piki madulu kupya madulu nina kuti school anachita bwino. And ndifuna ndikuuze DPP sina bere zisankho ya. Komani chimene inapanga DPP inangopanga zona kuti MCP sabere zisankho. Pamene pa MCP yalepherera kwambiri. Yalepherera kuti iwaja anali busy kuti apange conspire pamene paja. Anali busy kuti abere zisankho basi. Ndiyeno DPP chimene apanga zona kuti apa palibe ife siti kubera do zisankho. Apa palibe kuti abera zisankho apa. Zisankho ndiende mwachilungamo. Fortunately kukoti ananena kuti zikhale za manyo. Now they were trying to bring this ndaona uyo akuti vitu kumumba anapanga post mafomu ndapanga screenshot ndikusunga pena pake. I forwarded somebody to keep in their computers just in case in the future because if ndale zisukuti timangu kamba to timafuna tuzona kuti these people they can use this trick in the future after 5 years kumaza na kuti DPP abera anapanga matrick yao kumana kuti kumapanga kuuse DPP kuti inali mafomu ena ake achinyengo yanya koma ine nabwera pa kuzana kuti MCP yabweresa ma AI copies amene azioneka ngati ni authentic koma asali authentic. And I did tell you here kunena kuti ma AI pakadali pano kupanga china chilichonse ikumatha kumvinisa chakwera uja ikumatha kuwaonesa IPM akumenya ndi chakwera ikumatha kuonesa IPM uja akanyamata wa 30 years ikumatha kuonesa chakwera uja yo nditu akumenya dancing breaking akulira achimwendo. That's AI. Ndipo nali AI copies makopi oti amatha kuoneka ngati original. They did there anali bize ni ma fraud kwina kwake huko ndengomaza na kuti panga twisi kuti anapanga ndi DPP ndeti kaisumira ku court. Now let me tell you, panali ndrama zimene amafuna apange offer mabwana nene ake kucheno kumeki kucha ati 20 billion ndi kuzokapira no zili nkati ndrama ija anauzira zona ili ndungati mufuna kuti game iyende chifukwa amazozana kuti siku DPP jairuza ya koma amafuna aone chifukwa that's why panali ma delays anana kuti no 20 billion ilowe sene kai mu account amafuna kuti sankho zikhale 50-50 kuti pakhale run off ndi anauza kuti bwesa 20 billion ndi 20 billion jaimavuta chifalibe ndrama ngasiya baiba anali sana 7 ndrama ina yake pena bakuno kuti ndrama itazagwisa nchirika zako zafuna zapanga bani ndi atika wina anazo kuti MCP imedika wina sema panga za munthu uya sura ngakupasa ndama kuti guys we wawina ndu uya amene amafuna tembenuze zinthu pamene pacha
kunena kuti ije na komabe ukanavuta chifukwa kuti zinthu zinamengedwa manyo. So ndifuna ndikuze nino achakwera ndikuthokozeni kuti mwavomereza kuti mwalepera anthu ena ake alwapo. Tiye ndimusiye ni mkulu uyu amene mukuti ni mgogo uyu. Tufuna mgogo amene atumikire. Ndiye mulekene mkulu amene agulise ife tikufuna mzeru zija. Agulise nzeru zake zokunena kuti kodi inflation ili muziko muno itsika bwanji. Madollars amene akuvuta muziko muno tiyapeza bwanji. Mafuta amene akusowa muziko muno azibwera bwanji. Chitetezo chimene ife muziko muno tinalibe nacho chibwera mwantu bwanji. Ma activists amakhala kumenyedwa. Ufulu oyankhula kunalibe. Ndiye inali MCP imene. Ntola nkhani kumakanika kuyankhula nkhani momasuka atifa kuti akopa chakuti. Akopa akuti. Ndiye Zodiac I think maphunzira we have learned something. At times I think you have also learned something. Musamamba kido control ni muntu. Mu 2019 2020 anthu iniyo munayikagada kwambiri DPP. Munayikagada DPP chifukwa kuti ma media anu nda MCP. MCP inapanga zinthu zankhaza kwambiri tangolo wamboma amwene. Inapanga zinthu zankhaza kuseka Galaxy, kuseka Joy Radio, kuseka Rainbow, kuseka ma radio station zonse madu download second zimene second. Tikaleni ma media because Zodiac is sponsored ndi MCP omwe. So kuti makamba nkhani zikuti liko kamba zabweka bweka pali kufati ipise mbiri ya munthu. But this is reality. If you are joining politics you must know some things zimene anthu simafuna kuti muzizimva. Chimozi times. Ni ma radio station kuti ma sponsor awo ndi MCP. Ma board members yawo kumene ndi MCP. Fanya kumuzaone ku time zikuja ma board members ena kumene kuja anathawa kumene kuja. Fanya kuti amauzira kuti muzipanga izo amene kuti fesinga panga zimene. What kind of government is this? Kumakhala ni ma media anu kuti muziphwanya iyo. DPP kufika pona kuti yawe inazisankho izizi yawe ina chisomo cha Mulungu. And if we did great job. Ino ni mboni. Ni ma media athu anzathu ena ka DPP. Ife ndi amene timapanga upload kwambiri nkhani zokuzana APM and we were fighting, we took the risk to fight for APM to come back. Sangane kuti Zodiac anamenya nkhondo, sangane kuti Times amenya nkhondo, sangane kuti MBC amenya nkhondo because all of them my media onsewa anali against Peter Mutharika. Lero Peter Mutharika uja wabwera apopo. Ndi mmene Mulungu amakonzera zinthu. Shame on you. So next time chonde muphunzire kukhala professional. Ngati ukuziwa zona kuti unapeza degree yako, unapeza diploma yako zokuza za journalist. Mwadi ngosolo mupanda chinyengo china chilichonse. Be professional. Be professional ngati mmene ukuonesana na Anabel Mtali uchi. Takati kumugagada pano. Bambo wako anapanthu. Of course bambo wako anapanthu. Bambo wako anapanga isi. Koma iyo uja as a justice. Faka mani kuti justice muwakhala kuti munthu uzisate kuti justice. Osapanga za justice niya. Uzipanga za justice zomwezo. Chilungamo cha uzichisatira. Pamene paja watuonesa professionalism yake. Justice Anabel Mtali John Tembo. Watuonesa. Ndipo ndipo kuti uzimukamba kuti ya mwa kuti koma watuonesa pali yakuna kuti ine ntchito ni maiziwa motere. Manifesesa. So munampusisa chakwera anthu amene mamugwesa so chakwera kwambiri ndi media iniyo. Chifukwa mamuza bwana cha chilungamo. Bwana sitipa munyengerera kufuna kumuza zinthu ya. Zizitu kupangazi bwana yakutumikira malawi ambiri. Iwe kuja bwino ine ndipite ndikana namiza Peter Mutharika amene muli mwiniyo mwakuti abazi ndimukuyendesa bwino mwakuti akuti ma advisor so ayo MCP ma advisor yake kuwaona so ma advisor o anthu oti ndi anjalaso akaduka chitosi analibe china chichonse ngobwera kuti advisor akumenyera nkhondo afuna aonesese kuti akamachoka mboma mwana yake ali school zabwino. What kind of advisor is that? Mutharika is not here to steal taxpayers money. Mutharika is here to save Malawi. Ndizimene ali pamene pacha. Mutharika got money. Iniyo amene munapita kunyambadwe. Ine ndimakhala mukabulatu. Not far from kumene amakhala APM kucha. Tikamadutsa njira zachidule kumachoka mbali ya muwene mja timadutsa amene mja kwa APM kucha timazungulira nje kwa Tembo nyumba ya Tembo ja timasireka mapira musi mucha. Nyumba amene amayimangira APM ine ndi mbondi mayiona. And nthawi imene APM amamanga nyumba ya kunyambadwe. Asali so president. Asana ambe so minister uja. Nyumba project inayamba kale asana ikidi udindo uja anayamba kale asa abingu sasa na so president. Ndi maana yamba nyumba ya kunyambadwe. Ife tayiona nyumba ya kumangidwa jonji. Ya kunyambadwe. Ndiye mwayiona nyumba imene. Ndiye muzifunso nako ngati nyumba ya amamanga yesali president uposa sali minister. Hayi imene yoyo. Ndama nazitenga kuti APM. APM anapanga ndama kale. Muonevesesa. APM anapanga ndama kale. Ndeti samapusisike. Iniyo mmene alide APM mujamu mkuona ndama zo abera azipanga nazo cha ndama. Anaga anaphunzira, anaga ali pa ntchito zabwino. APM alibe nthawi yokubanda ndama. Ndakuza ndikuti matulankhani amene munapita kunyambadwe muione nyumba imene ijayo. Sana mange ndama zochoko ukapeleza kuti ndi boma. Anamanga ndama zake za nthumba. And that is nyambadwe. Iwe ngati umamvesesa umaiziwa nyambadwe. Imene ndi nyambadwe. Nyambadwe meje sumakhala anthu ona kuti opanda kanthu yayi. Ndi anthu amakubiri yake amazika nyumba kumene kucha.
chisanzo chabwino cha president manye khali njosa nina kuti kukuzani kuti ine muli ndi chani ine namanga nyumba yanga sina mange nyumba chifukwa kuti ndimabandalama za mboma napasidwa ganyo apo mwangu kuti nyumba yanga ndimayipanga post hapa dala ndimafuna kuti kusogolo kuno ine kuzapasidwa ganyo eti kusogolo kuzapasidwa ganyo musazane kuti situation wala amaba wamanga nyumba hiyo nyumba je namba kuionesa kalikali ndio opposition ndiye mukazabwera pa nyumba panga uzane kuti ayi muzane suza sunga zanene kuti nyumba yanaba ndiye uzifuse kuti ngati ndinamanga nyumbayo ndisana pasidwe ganyo kuboma kuja wati monde kamatumikira bomalo so nonse amene mfuna kugira ntchito ndi APM chonde we are here to save Malawians. That's one thing you have to keep in your mind guys. Chonde tisaipise zina la bwana yayi ngati ukuzoza zona kuti salary siku kwanira timakani ma side hustle. That's a secret yabu imene ngatokuza ni magazi timakani ma side hustle kumatamanga mamuvu tatu kumavo tindia zibala yathu muzimaza tamangire movie side hustle ndrama so zikhala za clean tini ma bank imene mujambiri you can go there show them kuti ine ndi ichi Solomon ndipase ndrama ndigwisa ntchito yonje kupanga business ukugugula so kutamanga zobomo muchi kabisa zeka kangono kena kakuna kuti zimeje zimathandiza kuti musamabe kumene kuchaso muzapeza kusungulipira sosoko soboma kumailipira soboma boma lizikhani ndrama ndikamba anyamata ang'ono ma juniors sino kamba mabwana akulu mabwana akulu mala ndama zochuluka. You don't need to run a small business ama tax shop and all that. Koma tikamba anyamata ang'ono nimafuna iti madiro tipange hapa iya inkhani isi amadiro nitokoze kwambira alina lijibanga mwani nazoni kuti iweyo ngati wapasidwa udindo muchiro musamagwisa ntchito maflagi a DPP chani ndiye waputa mulandu bana kuti aya amene ndi wakuboma iyayi tiyeni titumikireni amalawi osati tizipanga zinthu zopepera chifukwa kuti tikugwira ntchito ndi boma ndizimene zimaoneka andi ndifuna ndathokoza kwambiri alina jibanga pafunde pene atulusaja chifukwa kuti kuzibwera so anthu ena ake amene kuti si DPP usiku waziwa Malawi muli anthu ambiri ajera ndi MCP uko koma mabisala muchigoba azigwisa ntchito amamflagi magali mutu abulu aja nchani afene ana adadi andi mwagu pamene asali so ana adadi ino ana adadi mukwaziwa and APM akuziwa anthu amene agwira nawo ntchito kuchokera pana day 1 kula jina Shadrack na Malomba kula jina Chipungu kula jina Bright Msaka kula jina Samia Suleiman kula jina Mere na Vicha kula jina Msoa kumene kuja kula anthu ambiri kula jina Manze kumeneko kuli ndani kula anthu ambiri amene agwira ntchito kula jina Leonard Chibanga omwewa kuli anthu ona kuti ife timacha kuwaona kuna kuti anthu anaambira pansi apapa APM mujayo anthu akumuthawa wakalamba makazi anani nkanga kuti APM ayi maso APM lero ndi uyo wina. This is the real people amene amayenera kuti azigwira ntchito ndi bwana munthu asabwere pano poyera kumana kuti ine na wa DPP we don't know you ntchito limagwira pano ine ndiye mafuna kundipha komwe alifa kuti ndimateteza mthalika pano mukundimbira mafoni daily ma taxi situation Malawi chanjani don't text me ndama maji anoka huko ndisakomerero nali chisiro ine my videos are there nali chisiro ine natukwanidwa kuopsha chifukwa choteteza koma sini mateteza so APM eka kapena DPP ni mateteza miyoyo ya Malawi. History is there. I made history. My videos amene bakapangidwa upload ajao it will be there generation after generation kusogolo uko kazaka 2000 tizakabeti ndi moyo ma video jazakhala amene pajapo tikuikhazula MCP samazazo nina kuti advertisement tibachita imene ja ndiona kuti mbiri imene ja inaipa panopa anthu ali pa social media ena ali ku YouTube ena ali kuti tikangoponya video clip imodzi makhala kuuluka anthu kugawana ma YouTube aja situation Malawi lero akamba easy amene pajapo ndiona kuti MCP libe kothawira ndipo ino MCP muyiwale iniyo ngati mfuna kuti muzala mule dziko li olemera kuisa intelligent yani utafata imva kali kuti muli ndi ma intelligent guys amene ali mboma amene aziona zochika muzala ndaboma tifuna tikuze kuti this time around you are not going to use a judicial coup so mulanda boma kuzera ntchito kujeni ku judiciary and plan yani so kuti muzagwisa ntchito military kusukula kuti muzala ndaboma imene so sigwira taitulukira kale takula ndani boma tifacha kupusa so muzabwerera so mboma mmene muziwe zimene zozo MCP ya tapo hii and panopa simapeza 1 point chakuti million ma votes next time upeza ma vote yakabambe acha. That's what is going to happen. Olo muta nyengera chona chifacho kuti DPP itumikira Malawi bwino ndiye iwonesa chisanzo cha bwino palibe active saza mangido muziko muno chifa kuti ata kuzura boma all we need right now to make sure kuti HRDC sazabwereso Timothy Ntambo sazamuoneso akuwawo kumapanga phokoso undiwo makasungula sazamuoneso gift trampesa sazamuoneso ndipaka bunga kamene analowa kaja ngozembera kumene kuja sidi kufuna tizonaso a gift trampesa ndi a gift trampesa akubwera apo kuti ndi amabungu eyayi Mr. Marawi we don't need you bungu limenye lokena kuti tesedwepo bungu limene lifuna kubwera ali kuti limenye nkhondo because tili mu democracy timafuna ma organization odazithandiza koma sitifuna organization ene kuti khale utumidwa ndi MCP ifeso tizapanga survey watu na kuti kodi anthu awa ndi eni. That's what is going to happen. You are not going to take this government
mu 2020 muja APM mwana kusekererana pano sakukusekererani ngati walanda boma kapena kuyosalisa kulanda watenga boma inuyo muli mboma mu nde wati moye akamba kulamula muzali tenga boma chilimaso ndiyo muna muphayo so simungatenge amana anakuyana tikamane kuti anakuyana ndi ambiri UTM MCP mwaona no capital mena votera imene jandi history and you can't delete it is there and it will be there situation Malawi guys tete atumikire na data amene azifalisa nkhani zawo zoti MCP asiyena zina mizana chifaja kana ndi ma survey yawo eja agwa nayo because amalemekeza anthu oti kusukulu sana pite kusiya kulemekeza anthu amene kusukulu anapita ndi zimene zimachitika mbuyo mucha afrobiometer magazi ophunzira bwino IPR inachitika ya magazi ochoka pa Chancellor College ma lecture koma nikapezeka ma professor atu amene apanga inu kwauza zene kuti aya amene iyo munthu pa Chancellor College amene dolo sari wa mansowera dolo ene so mnali pa Chancellor College bomo koma kumakapwekesa mene mukatenga anthu kama nthongolo ali kuno ati akupanga za survey ndikandani zonse mveka zo zinthu zake bwino mpaka na zodi akamwe ukapanga posts zimenezo time zamwe ukapanga posts zimenezo akatero akupita kujeni amene sana post manyi amene aja ndi nation publication we salute you inu professionalism ndi yanu inu mmaziwa ndi ndi kusukulu mnapita sana bangi sana posts zimenezo jaso fanya nazo zena kuti izizi tipepera nazo mapeto yake and tukufuna tukuze nazo yake musadirite zimenezo jazi sine pompo hata imu musadirite zimenezo jazi sine pompo zimene munapanga je munangoonesa kuti anthu inu atulankhana ambira kuzodi yake kusukulu simunapita mukwana because zilingati kuti you were being controlled. You were controlled by somebody who did not go to school. That's what happened. You already need diploma yako unapanga degree yako ya journalist muno bwino. Ndi akabwera sasamba wena wake uko qualification yake siku ziwika basi kumtenga mene kumambo sema mene paja. Mene anaje na kondwa nakuma. Akuti dokota kondwa nakuma. Sikula kana panga kuti. Anthu tima popa zinthu zosayenera kupopa amwene. Tima lemekeza anthu osayenera kulemekeza. Anthu maona kuti ndi apo. Ndi maphunziro tizalemekeza liti. So in your journalist ni ntchito yani yone sasa zona kuti this guy deserve respect. Uyu akwena ulemu chifukwa ndicho phunzira ichi. Ndeni mapereka ulemu. Osati kupereka ulemu ndi anthu osasamba umwe basi kutero kumwa kuti kumapeze. Inu atulankhani ndikukamba pa mobwereza. Musazalole munthu naye abwere unikhani zako zopepera kuma kumuona munthu yose alibe mbiri sanapange mbiri padziko pano. Palibe chimene is not even a fighter, is not aningo nkhani zozo kuti anaba ndrama uko. Anthu ona kuti they are not even known padziko lapasi pano. Koma akakupasa nkhani hata panga survey wachakwera. Achinali yabunya. Mamedi akula ngati mali pangali yabunya hati yabunya walosera zona kuti chakwera apambana. Chakwera kumavera zimenezo fwe chakwera. Ndi chifukwa chake chakwera wagwa. Chifukwa unazaza ndi anthu ona kuti alibe nzeru. Usikulu sana pita mukwana. Nde uyu APM wabulisa ma professional. Mboma musibu kukhala kuti zindizaji bwana yeye. Kaiwe ndi nesi akuponya kukhoza kuti ndiwe nesi. Kaya ndiwe doctor akuponya kukhala kuti ndiwe doctor. Kaya ndiwe professor uzigwira ntchito ngati mweneko professor mweneko. Kaya unabanga chani aliyense aikidwa position yake. Osama kakamira zinthu kuza kuti sunga kwanise. Kukupasa ni presentation tapanga ni hapa zinthu izi. Mukapanga present mweneko zokamba zake zosiyana ndizo pepita mweneko. Ate abwera tifuna tikumane ndi CEO pa company pano CEO akubwera ayo amwene wakudambo amwene sete zili kuno. Ati na amena kuyimira company. Kuti company ipanga grow banje. How can this guy approach international investors? Ndicho nchikwatumiza kuti okay mupire ndinaonapo ineyo chakwera ati atumiza akuti tiya mulangeni. Ati kunitumiza ku Nigeria kwera ndege kuno nga taxpayers money. Amwene kupita ku Nigeria kuja kunguza zikanthu akudambo kwa kwatumiza ku Nigeria. Kukwera ndege achinatia mulangeni. Amaziwa jana menocho. Anthu kumabiriwira ndithu analizi mbiri to ndikwacha pachapa ndaba za ku state house kuja kwacha pachapa kumangu tukwanizana naso kumene kuja ati umakhala zonyengana ye iwo masa wakuti amanyenga aje nako amanyenga ngani zake zaziza chibwana anthu ona kuti you can't bring them to state house because they don't discipline themselves. There's something that you umatha kunena kuti zitinena ndeba makhala nkhani zinaza kuna kuti zizi sininganene nkhani za ku state house zoti zokangana paka na mwana wa president kumati iwetia za state zokhazo ku state house kunangolowa chibwana IPM musakakhale kumene kuja kuliongo kuli minyama kumene kuja musakakhale kuliongo IPM kana kusanjika uko zikakhana kusanjika kumene kunangolowa chibwana ku state house kumene kuja aliyense amangolowa kumene kuja amwene kuchipirikiti atitena ko napeza kuti ataina kana amwene ndali tu komwe kuti nzanga wina wake amagwira ntchito konko ndi polisi ndi anamuyika amakhala kumene kuja kuti basa nangu tabwerani ndi tadiya kunditu kunali mwaphwanya kumene amwene wese I'm not saying good state house nzika sizimaina zipitako komana amwene kusama chito khala chipwirikiti yayi ati mafumu kwatenga
Muno kucha. Zokambirana zake no meeting hai mwabwera pano no sete amuonesese kuti muzavotera ine mafande 500,000 basi nyamuka muzipita. Ukamaitana mafumu, umafuna uziyaitana mafumu anje kuti zino ngati ziko pa mapolisi amene abwesa pano ndi awa, izizi mukapita muzikauza anthu anu zimene tifuna kuti zisatidwe mu programs ndi awa ndi awa. Kumakambirana zinthu zene zomanga dziko. Right? Kumauza anthu osangomutenga munthu pita manje kamgula maheu basi. Dziko li la kukanikane chifukwa cha ubulutu. Chifukwa manena kuti bulutu amatenga bulutu mzake. Ndi zimene zachitika. Maudino ngogawana nukanuka anthu ambiri ochoka chigawo chakumwira kanthu ngoveka mwachiromwero anthu ambiri anachosera ntchito ku MRA ku mambo ndali pamenepo. Munamfaya nkwalinkulu nake munachita kumfaya ku MRA. Kumfaya ku MRA kenako ndikuloyesapo ndali kunena kuti anazipanga force yekha kuti apange retire. Munamuyenda ndali ino maondenga ngati kunimamtenga ndali komano atawa amapita be ku school pano pa ndi graduate andi degree pakadali panopo. Anali pa Chasa College pano pa ndi degree. Komano tikaona reference yake imene anamulembera aboma inali yonna kuti anachoka ntchito mwakufuna kwake kuti anafuna akhale ndi amati early retirement. Koma zoti iwo munamuchosa chifukwa kuti munthu amayankhula chiromwe pamene pasimuna kambepo. Munthu akuyankhula chiromwe akumveka unoti akuyankhula chiromwe sachi komano akumveka tangi yake akumveka kuti ndi mulomwe chonchi something mulomwe lomwe you fired that person. Basi konko kuli adaina kana anaba ndrama kwana ngati ana soesa ndrama kwana ngati 2.2 million akulowa kumene kuja ili yamphamvu. Nkhani yotu umboni ogwirika chonchi red handed kuti umboni munthu yudu apanga zakatangayi. Kwauza kuti ati zakulowesana magalamulo anu osakoma nchandi pase ndrama. Anthu anaziwa kuzisidwa kuboma nkhani anango ikhomera katangale malume katangale atafika hapo. So yes amene wakhala kuba ndrama mboma akuti amangidwa. Chinthu chimene ndiyasangana nacho kwambira DPP anakuti samanga munthu chifukwa chokuti kuti is being exposed by somebody else kapena ma rumors jabe. They are not going to arrest those people. Apidano mwa DP akafufuza zona kuti munthu uyu anabadi pakapezeka umbono ogwirika munthu apangidwe. Chifukwa boma la MCP lisumiridwa posa chodwa pa chifukwa chokumanga anthu amati wrong arrest kwamanga anthu amene sanalakwe. Ndiye boma likhala kulipira ndefe budget nani nakale kunena kuti boma la Malawi sizalipira anthu amenewo amene atazalipira ndi chipani cha MCP azakhala kulipira anthu amenewo. We don't have time to take taxpayers money kuti talipire anthu amene aja kuti apange compensate. We don't have that time. Chakwera and his party officials, they are going to pay those, they are going to compensate those people. This is another government and new rules. DPP yakurizana zimenezo palibe kumanga munthu chifukwa chokuti tamva zona kuti amapanga zakuti ifufuzidwa nkhanija mpaka napakale umbono ogwirika kuti kakalo wa mkhoti boma lisaka stake ya bwesani mboni zanu boma kumangozemba mboni zabwera pamene kuti uyu anabadi okay kundenda akhala zaka zingati zaka 10 akhala kumeneko and anthu ena mukhala zaka kumeneko mpaka zaka 2040 muli kumeneko chifukwa chokuti munapanga zinthu zoyipa kwambiri muzikonzekera muzivala muziyenda ndi majuzi. Chifukwa boma ile sikuti kupanga za maswera afuna kutesa corruption amene mankomera afuna kutesa. So if you are there in the government ndicho ninga kuti muzakhala mukuba samalani ine DPP ngani yakatanga lisikuti izakhala story jabe because timanena kuti the corruption slows development. That's why we are not developing. Anthu angokhalira kuchosa. Imagine zinthu zimene wapanga Richard Chimondo Banda aliyense amaba nanka uko uyakuba kusola uyakuba chakwera songoba uko ziyazona kuti you cannot accuse that one. Mazo kuti chinthu choyipa chinthu chimene timanena kuti ichi chinthu choyipa chimaoneka choyipa kuti chinthu chimene chacho ngati ukupanga ukomapanga ngati sukugwidwa uina kumapanga ndicho maoneka choyipa amene chama ifa kuti usukugwidwa ndio maoneka ngati mwakuti zimene lembo aliyense amakhalira kuba ndifacha kuboma yakwa. So DPP si kupanga zimene social Malawi ndi nyamukiri zipita ndayankhula kwanira komano salute ya Malawi ntchito mwayigwira respect ine mwembekezere kuti zinthu zabwino mdziko muno muzikhazi kubwera ufuluja abwerera inenso social Malawi mukhala mukondiona so mene ma stage mu kupanga ka misonkhano ndikupezeka ya abakiri muluzi achina ntanyi wakutulukira osaopaso yaye palibe so amene atapanga chipongwe zake because tifuna tikupanga ni one mukamona wabakiri muluzi TV kapena watulukira or one tanyi watulukira ndiye mufuna mupange chipongwe muzozena kuti we going to revenge simusekereredwa ayi chifukwa boma ili tatenga ngati kunyumba kwanga kuti azabwere munthu kuti akufuna zithyola ndakuza nedo ine ndakhala pa treba pano kwantha itali ndesimungandizo chita ndimaziona ndimaona za anthu mena wapangira za crime ndimaona zimachitikira ine kungoti ndazangofufuza kupeza kuti munthu ndiweyo iwe umuona Yesu siku limene ukakhala kukumana ndi Yesu
ndiye ngati muziko mufuna kuti tisamachite kusatana satana. Tiyeni tilemekezane. Ya, inunso ndi Amalawi, ifenso ndi Amalawi. Pasakale zinthu zokokana. Koma mukafuna kuzionesa kuti ineyo ndinu anzeru kwambiri. Anzanso akuonesani kuti awaso ndi anzeru kwambiri. Ndi pamene pamakhala nyenkwe paja. Chifatiza kugwira ndikukuza kuti uzani nezonse zimene wakhala kupanga ndi ndikaterenso pano. Ndikupanga zonena kuti wenyamuka uzipita kumwambaso pano. Fani chibwana chimene chocho. So tiye ndilemekezaneni, muziko muno palipo munthu amene ataopsezedwe kapena kuvulazidwa chifukwa cha ndale. Aliyense kandi ufulu. Iyi ndi DPP jaiko ya democracy. Yeah, nkhani ndiye imene. Situation Malawi ndapita. Komanso Christian Wadeje naona comment yanu hapa. Mr. Christian Wadeje amene mwakhala mkundisaka. Ati I hope that antu akala kunyosa. Okay, chichawanja ndi makama mwa. And kutukwana in the last 5 years abwere kuno kuzape pesa. We want kalata ya apology kwa bwana Douglas. That's me, Douglas Chanza. Nkango wa achinyamata. Sanga apepese tu. Of course we saw some few individuals in Central Region amena mapepesa Anomani Chisale. Thank you so much for your comment, Mr. Christian Wadeje. Mr. John Piri akuti ziko kwambiri Malawi. Over there UK, magazi ana amakala overseas ameno wa Christian Wadeje ndi anzao Mr. John Piri ameno wao ali overseas nditu magazi so amene akala kuti sadira kwa nthawi yaitali zimene mukamba zinizoona koma sanga abwere kuzapanga apologize kwa inendo. They cannot apologize. Komana anabwera ina yake ndione kuzazi kupanga expose soka. So that other guy ndi amene anamenya afford. Ndi anangobisala pakakona pa Stephen kuti timuchulo kwambiri zina lake. Komano utenga wa afford unakafikira kuti munthu amene anapanga chipongwe ndi amene anamenya anthu afford kwene kuchi. Pamene paja panali gulu mene anapanga chipongwe anthu a DPP kumbowe. Komanso panapa panali magazi amene anapita ku parliament kuphutsa madala azisogolera amene DPP ku opposition ali pamene paja. Komana I'm told kuti DPP is not going to revenge. It's not time to revenge, it's time to build Malawi. DPP wants to prove them wrong. Kuti tikati kulamula boma sitimalamula ndizi kwapo. Anthu kumakhala uso antendere. Ati tifaje kuti ati kuli chimwendo. Koma chimwendo uja amangidwa. Whether they like it or not. Moses Kunkuyu amangidwa. Imfa yala ni witika. Amangidwe nditu Moses Kunkuyu. Zikale ngoma amene aja amangidwe. Chifukwa masosi amene tili nawo akuti anthu amene aja ndi amene amatu anthu anyamata kuti azipanga zimenezi. So kumene kuja ndikupa anthu amene amangidwe ndi akale mundende asathawe yayi. Akathawa kuti akangoyerekeza ngothala ku South Africa kuno tikupezani 5 mu South Africa mtima zwa mangosi tiriso ndi atulankhani kwina kuli konse akakuona kumene uli kuti akukhala kufitiza kutenga kududuza kutenga kumasiriza kukweza mulole oso kuveka malaya ndizandi satrake yotoka kuchoka na umene koko paka kwakusiya ku Malawi kucha akakumange. So yeah,